Cruise 5 yafika kuno kumponera. Kuno ndi ku St. Peter's Girls Secondary School. Koma si St. Peter's Girls Secondary School yokha ili kuno ayi. Kuno kuliso St. Peter's Boys Secondary School, St. Peter's Primary School, komanso St. Peter's Kindergarten. Mwini wake wa sukulu zimenezi ndi Dr. Edgar Kuchingale. Iwowa ndi dokotala ogwira ntchito ku chipatala, ndi amene anayambitsa sukulu ino, ndi mbusa, komanso ndi mulimi wamphamvu kwambiri. Nchifukwa Cruise 5 yafika kuno kuti timve zambiri za mkulu ameneyi. Ndiye Dr. Edgar Kuchingale ali mu chinyumba cha magalasi chimenechi. Tufuna kuti alondole kuti atiuze zambiri za malo ano komanso zina zokhudzana ndi moyo wawo. Tatiyeni talondole kuti tiyeze nawo Dr. Edgar Kuchingale. Dr. Edgar Morning, Joe. Kuchingale. Tathokoza kuti mwatilandira ku office kwanu kuno. Ikuoneka kuti ndi table, it's a busy table. Yeah, it's a busy table. It's a busy table. Pali nkhani ilo pamene pa. This is a symbol of power. Yes, that's an ego. And authority. Yeah, that's an ego. You know, an ego stands for unlimited power. Oh. Yes, because if you are an ego, you don't have boundaries. You can fly as high as you can. And you can also got very sharp eyes. Yes, so that's an ego. It's a symbol of also a big revelation. It's very heavy, superbly heavy. Yes. Yes, from very far, but it's one of my travels where I met this thing. So yeah. Yes, I have. Komanso apa ndikuonapo everywhere where I've been. Yes. So those are Petronas Twin Towers. Yes, at in Malaysia. Malaysia? Kuala Lumpur. Yes. 1996. Yeah. So those are the Twin Towers at Kuala Lumpur. Been there. That was a W500. It's a Mercedes, 12-cylinder. These cars they're not making them any longer. These are the cars which were made during the time which the Third Reich was in power. Third Reich in the China? It's about the time which Germany. Yes. Yeah. So when yes, but the Third Reich, the real power leaders were driving W700. Yes, but the lower power they were driving this one, W500, 12-cylinder. No, it's very expensive. It's a very expensive. Yeah, very expensive. And Mercedes-Benz 500. You can open the door here. Yeah, the door opens somehow. Okay. The door opens that way. Yeah, that way. Yeah, and then the boot opens as well. And you can drive. You can turn the tires as well. Machine is in that one. Yes, that's a Ferrari. Yes, that's a Ferrari. It's the car which they are using now. Yes. Yeah, this one I saw you can turn. If you are the driver, you can just turn the tires using the driving wheel. It can do. Yes. No, that's a Tag Heuer. Tag Heuer. Yeah, Tag Heuer. It's just a normal car which you can buy anytime. That's a Mercedes racing car in 1939. That's a W154. That's a W154. My Twin Towers. Yeah, my son was in Kuala Lumpur and he got me that one. Yes. That's a Datsun. 1971. Machine. If you had that Datsun in 1971, that's a muscle car in America. And yes, if you had that one actually. Office. Yeah. Even the Oh, so that's a Lewis Hamilton car. Lewis Hamilton. Yeah, that's a Lewis Hamilton. The complete Lewis Hamilton car. So this has got a special place and it has got a special size. Yeah, so that one actually, it has got a special place because I loved Lewis Hamilton so much.
Zamagalimoto bwanji muone kuti mukuzitsata kwambiri so ine ndabwera kuno osati kuzakamba zamagalimoto yayi ndimauza anthu panjapa kuti mkulu amene kwakumana naye mu program ya Cruise 5 yes ndi dokotala wa kuchipatala komanso ndi mwini wake wa sukulu ino yes komanso ndi mbusa yes komanso amalima yes koma ndikubwera kuno hi Mercedes hi Datsun hi Lewis Hamilton. Yeah, of course, actually, the Ms. Macrazy, to know the Umakan Mutima hobbies, I mean, Umakan now, oh, no, I am a hobby. This is more than a hobby. Yeah, this is a this is an obsession. Indeed. This is a Jugolo Serulia, Jugolo Serapa Serulia. Many little globe we have and then with my Malambi. Yes. The one I saw a basso. Yes, actually, if you can check. No. If you can check the pictures which Hakainde Hachirema was going to. When Hakainde was going to his farm, he was wearing this hat. Oh, yes. They just go and check. He was going to his farm 2 days ago. Hakainde was wearing just 2 days ago the same hat. Hakainde Hachirema was wearing the same hat. All right, that's fine. A man of many talents. Yes. Zosezi ziri mutu wake umene huu. Yes. Kampando waka sikuona sauli this is a relaxing chair, but it's a sport chair as well. It's you can do anything on it. I hope you're not going to fall, but this chair can go any direction. Yeah, any direction you go, you can adjust it. You can relax on this chair. You can even sleep on it. Yeah. This is the chair which, if you have got problems, if you want to meditate, you can come here. It has got everything in it. Yes. Only that we cannot demonstrate on TV because actually, if we fall, then the TV is. No, it will make good TV as well. No. Yes. So this story, it's this very same 3 people. Yeah, this very same 3 people. Yeah, these are now they are men now. Yeah, they are working with me from here. Boys to men. Yeah, they are working with me here. That's my second born son. Okay. And that's my third born son. Okay. The first born is a girl. Okay. Yeah, she's working for judiciary, but we are farming here, the boys. So mulindi anangati? 3. Ana 3. Yes. Oyamba wankazi. Yes. Ndi mphongo zimene zili apa. Yeah. Meni mabwera so naona so mai panjapa. Yes, that's my wife. That's my wife. Yes. Mugwira naso nchiro konkunoso. All of us are working here, including even my own daughter-in-law. We are working here. Okay. But my daughter is working somewhere because sumadzota kuchimuna azafuna chani. Yeah. So kankai kunja until tizaonota kuchimuna ndinkhani zachi. Opa pamalo oseano. Mala amene andisangalatsa kwambiri ndi malo awo. Oh, yeah. This is my muchipinda mose muno. This is a mala amene andigwira pa mtima. Refreshment. Ndi malo awo. Refreshment, yes. Apa tikhoza kupanga nawo kachakuma kuti titentende. There is no problem because actually it's all set. What they do most of the times they make sure that everything is here so that in case I'm alone. Yes, I can just boil water. I can just boil water and then I make my own tea. Makapuwa ndakuonda kuti akuoneka kuti ndi a size ya munthu wamkulu ngati ine. Fama lo ena umapita umakuona kapo kuti chimenechi ndi chipongwe kapena ndi chani. Yeah, kapo ya chipongwe ndi kapo imene yoti mlendo wabwera abwereze kuthira tea. Ndi kapo ya chipongwe. Iyi ndi kapo yoti tithopereka munthu wa ulemu wanu ngati inuyo. Muthira amene mukufulira. Akamaliza. Muthira level yanu. Pobwerera kukaona kuti alendo agona rulo kuti akhuta. Yeah, so it's up to you to put it half, quarter, 3/4, or kunoko kwathu kudowa. Tikati full. Kumatoti azitayikira msosa. Chimsonkho khale. Chimsonkho khale. Sure. So chombetu. I always take chombe because it's done by a Malawian entrepreneur, and I would want as much as possible wherever I am. I should take chombe tea because that way I'm promoting my fellow entrepreneur. One bit, yes. So I don't take some other these things coming from outside. I always take chombe. Yeah, actually, is one enough for that tea? That one is not enough. No.
No. Put 2. And actually, let me show you how to make this tea. Okay. What you do, the sieve, you see, they even put a sieve for me. You put it there, and then you do this. So, that way, you are taking out all the tea into the cup. Oh. Yeah, that way. Even this one. Oh. Yeah, so that's why I make my tea here. Oh. And this way, that means you are going to have a very nice tea. And after you have done that, put the leaves in the cup. Oh. Yes, put the leaves in the cup. Even actually the flavor. The flavor. And actually, if you make chombe tea this way, sometimes you might not feel like as if it's the chombe tea. Exactly right. So you need some sugar? I know, I'm okay. You're okay. Dr. Vijingale, tabwera kuno kuti timveza mbiri za inu. Yes. Chifukwa ndimavazo ndi mdokotala wa kuchipatala. Yes, I am. Madokotala pali madokotala osiyana. Yes. Udokotala wanu ndi udokotala wanji? No, I am specialized in gynecology. Gynecology. And obstetrics. Chabwino. Yeah, that means delivery of babies. Yes. And also attending to issues which are particular to women. Okay. Yes. Tiva zambiri za nkhani imeneyo. Yes. Ndavaso zonena kuti sukulu ino ndi sukulu yanu. Ndizoona zimenezi? Yes, this is a school which was born out of dream. Okay. Yeah, because actually I was in the hospital. Okay. Working long hours. Okay. So I said, if I retire from here, what am I going to do? Okay. So I wanted something away from being in the hospital. Okay. So that's when maybe farming and school came on. Okay. Yeah, school as an investment and farming as a business. Chabwino. Yes. So ndimanama panjapa kuti ayi pali girls, pali boys, pali primary, pali kindergarten ndizoona eti? Zose zilipo. Sina sinjirire ayi. No. Sina chipetse kapena kuchulukitsa. No, we have all that. For sukulu ino ukaiona ndi sukulu ndithu yokhazikika ena kumona kuti mwina sukulu ndino kuti kuseli kusukulu campus ina ikulu kwambiri. Yes. Kena kuso ndapita sukulu primary yamphamvuso kwambiri. Ndithu. Komanso mukunena zoti machiraso za ulimi. Yes. Ulimi wake mujamati masuku ano kwa zizungu za makono akuti ma mega farmers. Ndena kuti ma mega farmers ang'ono. Yeah, I don't know kuti ndikuzokhala gawo litiro. But kulima kwanu kumakhala kukula bwanji in terms of hectarage. Munda wanga ndi waung'ono. It's about just 100 hectares. And waung'onodi. Yeah. Ka 100 hectares. Indeed. Yeah. Only 100 hectares. So cool, yeah, because actually my sons wanted to come and farm with me at the same farm. Now that Munda was Wajepa. Yeah, so it's only 100 hectares. Yeah. So I had to send him somewhere else. Chabwino. Yeah. Tipeze malo likhale kuti ticheze modeka. Bwati ndinonso mbusa. Yes. Mbusa mpingo wanji? Bible believers. Yes. Yeah. Dr. Edgar Kuchingale, ndikamati Kuchingale ndikulitchula bwino dzina lere kwambiri chifukwa kwina kuli Kuchingale ena mali koma ino ndi Kuchingale. Yes. Kuno kuyankhula kuno ndikumponera. Yes. Kumudzi ndikuti pamene mwafika pano ndipo umudzi. Oh, kwanu nkonkuno pakwathutu mpanopo ubadwa nkukulira pompano tere. Oho. Yeah. Tsopano moyo wanu unalotani chifukwa mmene mukuonekera masomphenya anuwa ena kumaganiza kuti anzathu ndi kuti adakulira pa chinyezi ndi zinthu zadamba kuziona ali ana nchifake ali ndi mphamvu kuti ine ndichite izi. Inuyo kukula kwanu kunali kotani? Pamene pakhapo vuta pang'ono fa nthawi zambiri ndikakamba za background. Yeah. Anthu amatenga ulemerero wonse. Yes. Nkuponya kwa munthu wamkulu. Makamaka mamotapo neso nekhale kwa ndire ujeni yanu. Yeah. Tanena neza ulemerero wa munthu wamkulu. Adanena ndithu kuti zidzachitika zimene mufuna muneneno. Okay, yabwino. Yeah, fanthani naiti ukambira nadanena ndithu ndi simafuna zizikhala chomwecho foti ineyo mbali yanga ndachita kwakukulu. Makamaka madala anapangako mbali yawo ndithu. Okay, yabwino. Malo ano amadamba kugula ndiwo ndithu. Nagula chakuntunda koko. Okay. Yeah, chama 1989. Yeah, so koma kumenda chokera
ndi pamalo pena pake patunda mwapaona pali mabanki Standard Bank. Yes, tikamalo kamponerayo kuti tufuna tizipita para mwenye wene pajapo. Pamene nabadwira ineyo. Okay. Oti amene ajawo na matenanti anga wene paja. Pamene mabanki paja. Andimaona kachithunzi kena anthu achipongwe kwambiri akuti that is my grandfather dancing. Pamene anzawo anala kugula malo munakaona kamene kacha amonetsa munthu akusangalala kwambiri ndenda dabwa kuti azathu 1989 analali kale ndi masomphenya kumagula malo ngati no malo anagula nthawi itali amene anagula na 1960s yeti 1960s azathu anali ndi masomphenya so inuyo kukula munakulira pa ntunda pacha amene pacha pamene wali mabanki pacha abambo amapanga chani kuti akhale ndi ndama zomagula malo ngati amene mapanga ti business in town adali ndi shop yogulitsa zovala amasoka zovala so mezi makhalira zona kuti wina amayamba wina amapitiriza so amayi nthawi imene amapanga chani amene nawo sanakhala munthu wapakhomo kuti no that's not my mother nawo sapanga tinantina kuthamanga kupanga izi ndi izi nkumakutumiza niniyo ku skulu kwani munabadwa anthu angati tinabadwa anthu 15 okay okula ndinakula 11 and then from there we are remaining about 4 of us. Anabereka mwachikale makolo kwambiri 15 kwambiri osakhaso chibwana yanali akale usama sewera pa nyumba kuti makhapo anthu ambiri 15 rusi ndiye mutenge utsipano una kuti chifukwa cha zinanani nazozo ndiye nopa mabwera ena achibale tsopano makhanga matimu awiri ampira kukwanira yes ineyo nthawi imene makula ineyo ena atachoka kale kuti makwana anthu 17 pa nyumba ndiye phala maphika mucha safuria wankulu tsopano inuyo moyo wanu wamaphunziro unaenda bwanji chifukwa ndikaona mbiri yanu ndikuona kuti panopo tifika kumeneko koma munachita za udokotala munangofira kuchita za udokotala kapena munachita kaye maphunziro ena no chimene chinayambika nchakuti nthawi imeneja nthawi Dr. Banda there was respect amalemekeza anyamata anzeru ife tikafika pa Chancellor College nthawi imene afika pa Chancellor College iweyo kangodziona kuti wafika pa Dean's List umadzoti iweyo in case but there's scholarship ndio kuti upita zako zaera pamene masiku ano adona kuti akuyezendetsa bwanji koma nthawi yathu imanati azako akangokona kuti pa Dean's List watuluka uli pa Dean's List uli pa Dean's List umadzoti scholarship basi umadzoti basi ulendo ndinyamuka ndi bora ntamo so inu munali pa Dean's List indikati makha pa Dean's List inu akapa Dean's List munali dinalivi Dean's List sinali yamasewera pachanko sinali yamasewera ndikuti mutuluke pa Dean's List sinali yamasewera makhala anthu oti akukhoza bwino kwambiri ku skulu kucha tsopano inu maoneka pa munakamba ndi maphunziro anji pa Chancellor College Bachelor of Science napangapo for 3 years chabwino kenako kupita ku University of Cape Town amba pre-medicine nakhako 3 years chabwino nazabwera ku College of Medicine nakhapo 3 years nsanduka dokotala ndagwirapo ntchito dokotala zaka ziwiri zitatu 4 napitanso ku skulu zaka zina 4 kuti kumene University of Nairobi my university mutual sima university wa Mbari no those are top universities in Africa even across the world yes that's what I've done sima university wa Mbari so za udokotala zindizoti anali masomphenya anu kuti mudzachite muli mwana kapena munangoona kuti apapa zeru zanga zineyo ndipenga nazo ndizikhuthulira kwina kwake basi masomphenya amenewo anadzafika kwambiri nthawi imene nafika standard 8 chabwino na namba zicha kuti ndi doctor mu standard 8 sakukhoza so bwino simakhoza bwino munthu usanatsekuke sakukhoza so munthu usanatsekuke mazicha kuti ndi doctor koma kuona kuti munthu ukhoza 50 pa 100 koma kumazicha kuti doctor koma tsopano pamene nadzapita ku secondary school madziwa nthawi yathu yalija umabwereza kawiri katatu nditapita ku secondary school nakakumana ndi anyamata kumene kucha one of them is his name was Nzoma Magastine ndozani mphanga pano pato anthu amapita kunja pano kuti sikuli yanji mene bwaira secondary school papa pano anthu amapita kunja pano amapita kunja anthu kunja anthu amapita kunja uje alikuwa kuti
kuchokera pa sulu imeneyo inu zimakhala bwanji akuti kumangowerenga azako kamasewera uziwerenga discipline kanalo anthu imeneyo azanga sukulu isizongolowa mkalasi kulemba manotsi basi ukasewera mpira no class kuwerenga ndi anandiphunzitsa so ikachisisi kenakake yes tikapita kumsonkhano kamuso iwe thawala wapachire uzikawerenga chifukwa tu misonkhano meje matotenga the whole day matotenga the whole day timapita kadikira kamuso kuntunthama ife wala kumbidzisa kuti kumbidzi primary kakope ndoti wapinda waika mthumba tikamapita paja pana mphunzitsi wa MIP asakuone yes timakhanga tanye mwanga chikwama uleka chani wapindiramo kakope mabuku basi kenako kukalowa pachire mambo swata kumene kucha ndeka hekopera mati kupi ubwererako basi unali paja pamene paja anzako at the whole day akungokhala pamene chodikira angwaza uchatitsa iwe kuchokera iwe wawerengako ndiyo kama mezi zinapangisa kuti mututse kuke tsopano ndi pamene panzopezekana kuti pamene madzabwera MCE madzachita bwino good anditengako ndi the same kuita mmene ndimapangira ndi pa school kuja ku secondary school kuja titafika pachango ndidakakumana tsopano anamandu awonse amalawi awo ndi anthu oti anthu anzeru kilimu naturally people very superbly intelligent people kumadabwa kuti kodi uyu amava bwanji zinthuzi koma kunena kuti apa tsopano mpaja pofunika otani ukwinyira shati tionetsane pano and it worked. Ndatuka up to 15. And I was one of them. Good. Maphunziro ana munachita audokotalawa. Munachita maphunziro anje kwenikweni munangonena motsegula pachapa kuti munachita za gynecology. Yes. No, tikati gynecology makhana kuti most zambiri zimene kusomapanga nzona kuti umapanga ma operation okuzani ubereki kwa azimayi komanso matenda amene angakhale chifukwa cha ziwalo zimene azimayi okhale nazo ndi nthawi zambiri zimakundokhala zotupa ndi zimene malimbana nazo kwambiri mbuyomu nthawi imene nakhapo ndi kuphunzitsa ku college of medicine mbuyomu mpaka nthawi inake naphunzitsa ku college of medicine for 7 years kumakhala makesi amene mwina zingathe kuwaona mu private timati kuphulika kwa chiberekero nthawi ya kubereka that one is a bad one that one is a bad one because utakhala mu theater time for 6 to 7 hours chimirireni kuthandiza patient takuteka inu mwachita zimenezo ndi ntchito yanga imene Mulungu anandipatsa imene inuyo mumagwira ntchito ngati dokotala kukhala muchipatala kuvala makoti aja kumapanga operate on a patient ziko zochitika kuti mmene ndili pano kunditana kubwereranso kuchipatala mukagwira bwinobwino ndindazanga ndi mapilot mutha kukhala mwacheza nawo pampano basachoka pano apita kaulutsa ndege so ine ndine dokota ndikachoka pano basi ndoti ntchito ya ine ndikapita kupange panopa choti ndikapange operation chifukwa ina kamene kuti Dr. Kuchingali ndi dokotala wamphamvu kwambiri moti wachiritsa amayi ambirimbiri wathandiza anthu ambirimbiri ndiye ndikamakuona ine apapa ndikundivuta kuti ndilumikize chithunzi chimene chocho ndi munthu amene ndikumuona ndineyo ndithu oti umangokhalanso nthawi zina zake uzikhanika zopiri right chifukwa umapeza kuti uli muje mgemu muja kaya uli Shoprite Kuchingali mwana wanu uyu anthu mtima kuti ayi ndinachiritsa ndine mwana wanga amene tanduzani za mbiri yanu ya kugwira ntchito mchipatala munangonenapo mwagwirako ntchito ngati dokotala komanso mwaphunzitsapo tandilongosolani zambiri so ntchito nayambira Pakamuzu Center pamene nali Pakamuzu Center nthawi imeneyo Kamuzu Center ndi Bwaira chinali chipatala chimodzi ndiyeno ukakhala kuti uli pa core umayina kuti ukhale pa core ku Kamuzu Center komanso ukhalenso pa core ku Bwaira boardroom my brother ukamaweruka okuyenda masana ngatano kumawodzera munthu kuyenda umakhanga kuti anakugoneka apa kumakusasana ndi hamala kusana koseko kumayenda munthu kumawodzera ukuyenda upita ku nyumba kumawodzera kuti wakhala ugwira ntchito the whole night ndi nthawi imeneja kunadzalawanso kaumba paka gunshot yaka
ndiye ukabwera gunshot wound ndiye kuti ndikuchezera ya ndiyeso kumabweranso nthawi imene kuna kuti the whole central region yonse kunabe chipatala chimene chimapanga operation bwinobwino. I don't know kuti chinachitika ndi chani koma Kasungu, Salima, everybody kukhanga tali sanangotseka zipatala kuti wangobwera operation apita kuti ku central ndiye kuti timachita handle zinthu zambiri kwambiri. Yes. Ya oti ngakhale nthawi titangoyamba umene udokotala koma ndapeza kuti tinachamwa msanga. Yes. Chifukwa cha ntchito imene timagwira. Pressure ya work inali yakulu kwambiri. So mwagwira pa cheni ka central ndi bwaira. Ndio amene napita ku Kasungu. Okay. Wakhala bwana mkubwa wa chipatala cha Kasungu. Oho. Ndakhala bwana. Mwayendetsako chipatala chimene. Bwana DHO. Bwana DHO. Ehe. Kuchoka ku Kasungu. Kuchoka Kasungu ndio amene napita ukaphuza sopano ukakhala specialist. Okay. Ndiye tapita ku Kenya, nakhalapo ku Nairobi, Yeah. nakhalapo ku Kakamega, kubweranso ku Nairobi. And ku Nairobi nakakhala chipatala chimene mbali yathu ya kuno Southern Africa kuno chipatala chimene chimabereketsana kwambiri. Chimenecho ndiye akabadwa ana 40 pa tsiku ndiye kuti ndi nambala yabwino. Akabadwa ana kwambiri. Chipatala chachikulu kwa Pumwani. 40 mwati lero bora nkoni. Ndi chipatala chachikulu kwambiri oti ngatana chikoza panopa ndiye kuti zili bwino kwambiri. Chipatala choti chimagwira ntchito kwambiri. Khane yobadwa ana. Oti masiza ukamanga 5 ndiye sinopanga ambiri pa tsiku. Kapena kuti ndi usiku pa koo yako. Fa pa tsiku ndiye ndi 20 chakuti pa tsiku. So it's pamene tsopano pamveza kuti ma skills nkhani imeneyi anafikira. Amabwerera ya sure. Koma kwa mkwira ntchito kwambiri. Muthawi yochepa. Ndithu. Kuchoka kumeneko nabwereranso pa Kamuzu Central. Okay. Ndinabwera pa Kamuzu Central about 20 years ago or 21 years ago. Ndi amene anandira a Blantyre Adventist. Okay. Ndinakhala Blantyre Adventist zaka zina. Okay. Kenako anandikodola amayi wathu. Ndi pa Adventist paja? Yes. Amayi wathu nkundikodola. Nakhala nawo amayi wathu for many years. Kenako amazimu nkundikodolanso. Fana mafana nakako mkulu amazimu kuli longwe. Inde anandikodolanso amazimu. Ndiye atandikodola amazimu zaka zatani zachuluka. Yes. And zanga zochita zangazi. Zamba kutani kutenga mbali yayikulu ya moyo. Okay. Kusiyana ndi zochita zimene ndikupanga kuntchito. Okay. Pamene panakhanga kuti tsopano kuntchito kwamba upangika mpungwepungwe. Chifana kuti nanga si munthune ndakula tsopano. Tima business tanga tamba kukula. Mwina kumponera kukutenga nthawi ambiri kusiyana ndi kulilongwe. Ndi pamene tsopano panakhanga kuti ndafuna kuti ndikakhale ndanzanga pandekha. Oti tizipanga zoti ife tikudziwa kuti izi zitithandiza. Ndi pamene sona I want to nambeta ukajoina ndi Dr. Kalanda ku Area 18 Med Clinic. Asamala Health Services. Ndi kumene panopa. Khani ndimeneyo. Dr. Edgar Kuchingale mulendo wathu mprogram ya lero ya Cruise 5. Ndi ulendo wa udokotala ntchito za kuchipatala. Programu itika magawo ambiri kwa nkuluyu aliso ndi magawo ambiri kwambiri. Ndiye mwina kuti tiyende naye bwinobwino tiziti tikacheza nkupumira pang'ono nkumwa ti koma wotentha bwino kwambiri komanso onunkhira bwino kwambiri. Kenako tibwerenso tidzalowe gawo lina. Tikachoka apa tifuna tilowetsa pano ku nkhani ya chitukuko cha skulu zimene akuchita kuno. Patsogolopo tifuna timve za ulimi. Komanso iwowa ndi mbusa pali zambiri zimene tingakambe za Dr. Edgar Kuchingale. Loto kapena masomphenya oti muyambitse skulu ya St. Peters zinachokera pati? Maloto amene wawa akuzokhala kuti ndi a mixed. Okay. Chimene chinachitika nchakuti ndisanapite ku Kenya kupanga specialize. Panali nyumba imene sister wanga anaisiya 1997, so natenga nyumba ija nkuimalizitsa. Ndi ntachokapo paja amayi anga anatenga munthu alende nkumuyikamo.
Yeah, pamene zabwera kuchokera ku Kenya nyumba yonse completely shattered, completely finished. That to a point which you osaidziwaso ihaya singakhaza kuti ukhozokhalamo kuti nyumba chandaisiya ija 4 years adiliza anyamala nyumba 4 years inu kuiona nyumba kuda kukhosi chiyani chilichonse completely done. So chimene naona ngati kuti kukhala kumudzi kuno kuyikako nyumba ya rent sizoyenera kuyenera kuti kukhale business. Okay. Yeah, pamene chaka cha 2005 namba kumba njerwa kuti timange school. Okay. Yeah. Nde ineyo pachama naruzikhandazi zako abwino ineyo nandizanga winake ndinake mati Robert Igolet. Amapanga zamani NGOs kumalowa ku Uganda koko. Ndi namba kumanga sukulu iyi ndi matope. Okay. Ndi pa foundation. Anabwera uzandikalipira iwe kupanga chani kumanga sukulu ndi matope tibwera kuno iyi sumangira matope iyi kumangira cement. I'll give you ndikupasa mmene udzipangira mixture nzanga right anzano aphindu nzanga. So kuti sukulu ikhale pamene Robert ndamene no you are taking a wrong direction. Ati apapa kulakwitsa malonga tano sungamange chinthu chomangira uche matope ayi you know that means chilibe tsogolo. Yeah, which was true. Yes. Nazoona ndithu ambiri. So namba kumangira cement. Cement ilipa yochipa kwambiri hamichi kuma imandivuta be 40 ndama panalibe. Yes. Yeah, so munambira prime girls kapena boys kuja. Yes. Okay. Ndi namba kumanga umene kujako zaka zinapita tinatsekula 2009. Okay. Yeah, now azanga ambiri amene amandidziwa amangobwera kamunamvapo program uja ni situation jona kuti panali mtsinje kuti uwoloke muli ng'ona ndiye wina anango nkankhira kumonzake ndiye anthu watawoloka ali mtundu olimba mtima pamene mathawa kapa zineza chitika tu pano wona munthu wakatuluka kutsija kuja atali amacha ndi olimba mtima amene anadumphira wawoloka zimeza chitika ndine koma atataone mtima ako mmene umagundira nthawi imeneyo. So panalazi zanga ati ina Richard Pili, MD Chibwana, Moses Kuchingale. Amena moti pitiza inu ndekuti mukulu kutika thukula lichochi ali iwe ndi wolipa mtima osagona usiku. Kuma cheerleading. Iwo aja alipotsija on dryland iwe mudziwe la ng'ona iwo angokukakamiza kuti upitirize tiye pamene ukupanga bwino pamene ukupanga bwino inu kulimbikira. Okay. So when we tatsekula school enrollment number kukula. Okay. Now pamene school sopano inamba uchita ndi force. School inamba uchita force yokha expansion kuti tikule aya ine nandilekeza apa tikule kubwereka ndalama ku banki kumanga yadzadzaso ndi nadzafika nthawi nake nadzamanga skulu ina ili mtaunimo kuwa naita abandon panopa ndi yayikulu kwambiri koma kuti inalibe malo osewererana kupeza noti yakulaso ndi 2021 mpamene pananda tisamangokuza skulu imodzi panji pakhale maskulu awiri ndiye pamene tinadzamanga girls ndi tsopano apapa mpamene panadzapeza kuti chakudyano chambopeka mavuto akulu. Timadya 2 tons every week. 2 tons every week? Chimanga every week 2 tons. So ndikuti mpunga so ndi matani. Nyemba ndi matani. So zafika pamene popo naona kuti kugula ano kwafamba ufika ngati kupereka chiopsezo ku business. Pamene namba kutani kumalima. Namba ulima 10 hectares, 20 hectares, 50 hectares. Panopa we are just bordering around 130 hectares. Kulima. So zimene malima kumeneko ndi zimene madyetsa pa skulu pano. Pa skulu pano komanso panopa pamene zafika mpona kuti ngakhale maskulu ozungulira ife panopa amathatsa gulakonso amatha kubwera kuti tithandizeni. Komanso nthawi zambiri amonda kungobukiratu. Kuti mukamakolola ife mtisuke ko matumba mwakuti. So
pano ndikuti tukamba zoti pali boys pali girls Pali pali primary naona soti anaso kunasale yes alipo. ndiye ikulu bwanji in terms of enrollment maskulu amene wawo panopa ndikuti tikhoza kunena kuti 1000 students yes amene ali pa maskulu amene ndikuti ma breakfast 1000 lunch 1000 supper 1000. mwakwanitsa bwanji kuyendetsa skulu pamene inuyo ukadaulo wanu uli msachipatala skulu iyi kumayambiroko skulu inapangidwa kunena kuti ikhale yothandizira banja yani ana ang'ono nthawi imeneyo ana anali ku primary so akazanga anali qualifying ngati accountant ndiye nana kuti madam ini mupite muzikayendetsa skulu ine zikhani ndili kuchipatalako ndi anajaimba kuti ana makula mwansanga zaka 20 zomwezi anthu achoka ku primary panonso amene akukochera kwatirasosi ndiye amene akwatira amunawa alipo mpano koma akazi watinawo zata pitanuku badikanika tione akuchimuna dzanira za mtundu wanji so koma ucheniyo timati ndani kuti mtengwayo alipo mpano kuthandiza nawo zina maza ino ndinotengwa so family yanu imene ikuyendetsa skulu ino family business yes family iwe business iwe khalapa and then komanso my own ine nabadwa kumbuyo kwambiri nabadwa number 12 ndikuti nthawi imene mabadwa ine ma sisters utsogoloku akucha katundu akutulutsa ndi katundu ameneyo so alipo mpanonso ndi ma nephews anga alipo mpanonso alipo mpano ena kuyendetsa matrakita awa ena kuyendetsa magalimoto kani ndimeneyo kani ya St. Peter's Girls Secondary School, St. Peter's Boys Secondary School, St. Peter's Primary komanso nursery malo amene anamangidwa ndi munthu amene ukadaulo wake uli mu zakuchipatala Dr. Edgar Kuchingale mlendo wathu wa lero program ya Cruise 5. Dr. Kuchingale ndachita chidwi ndi ulimi umene mukuchita ndinafunsa poyamba pacha kuti ulimi wanu ndi waukulu bwanji munanena mwachipongwe kwambiri kuti mkaka ng'ono ife nkubali mtima kuti ife tikulima 5 acres mwina ndiyoti wakuchita 10 acres akati kuchita ka 100 hectares ndati chipongwe ndalimi angati kumalawi kuno amene akulima 100 hectares sulimi wamasewera actually pano mukuti it's almost 130 hectares ndi ulimi waukulu kwambiri ulimi umene 130 hectares ikuona mwantundu kumene ndikulima ine kuli 100 hectares pamene akulima madamu pano pali 17 pamene akulima mwana wa last born amalima pena pali pasiliva pali 10 hectares ma hectares munenawo si ma hectares wamba yayi ulimi wake mukuchita ulimi wachani kwenikweni mukulima mbewu zanji kwambiri malima chimanga basi chimanga kapena wakhalona ti mpenda dzuwa watithera fa pepani kuti mwanena zambiri pano timapanganso mafuta ophikira pamene ndimanenapo kuti inu ndi munthu wachipongwe simukamenera kuti tikungoyesera 100 hectares mwina tikakuonesa amene timapangira mafuta mpenda dzuwa so mukupanga chimanga mmapanganso mpenda dzuwa ani chimanga chikwambiri ndiyo tichithandize pa skulu pano mose maneneyazo kuti zimathandiza kwina even mafuta ophikira awonso timadyaso pompano mafuta amwewo mumalima nokha mpenda dzuwa nkukolola nkufinya mafutawo nkumaphikira pa skulu pompano zotsalira za kumpenda dzuwa zotsalira za kumpenda dzuwapo pali azanga amene ndi ana amene akuweta nkhuku pompano amadzatenga kumaza kukapatsa nkhuku zawo mumakwanitsa bwanji kulima malo akulu chonchi ndi kuti ulimi wake si otitu makaso kuti ayi lero tukachita kapala kulima ndi khasu sikulima mwati bwa ndikufuna mawu amenewo aveke mwamphamvu kulimira khasu sikulima ifwa lerolo pamene tikaende muona ikuenda tractor apo lero lomwe yatipula lero lomwe yagalauza they have followed lero lomwe ayikamizire lero lomwe tractor imodzi yapanga zonsezo kuchokera mmawa uchifika nthawi ino
pamene kuti mutenge khasu munthu akhoza kutha 3 hours asanalime malo ozungulira nyumba ngati inoyo ya ndiye kulimira khasu kuku mwina aboma kanaganizirapo noti zisike zolimira khasu fa kulimira khasu ni subsistence farming yeah Sungapangika commercial farming in khasu. No, it's impossible komanso you know even machine awa amene maderera kuchokera ku China awa kuti mulimire inoyo akhozopatsani ekali jambiri kusiyana ndi kuti munthu alime pamanja. Pali mavuto angapo kulima ndi khasu. One khasu lija nanga sindi munthu amene akuponya ndi physical agent. So simungateme mozama kwambiri ayi. Ndi mango kapha pamwamba pacha. Two ena adanena izi ndakuona kuti I think uyakunena zoona. Mukamapanga nzere ucha makhoti mukuponda mukhwawa mukupanga kanzere kacha. Chaka cha mawa mambo kutsa cha mzere chicha nkumaponda mumaponya mukhwawa mucha. Pamene ndimene mayendamo chaka chatha. Mwaindamo popanga nzere, mwaindamo podzala, mwaindamo pobaya fetereza zonsezo ndeti mwadiriza pamene pajapo ndi phazi. Ndiye chaka cha mawa nkomati no tichotseka dothekacha tiundire pamene papa. Muyamba kuponda so mu chaka chinacho ndiye kuti you're forming a hard pallet pasi pacha. Kwambiri ndipo pamene khasu la tractor chalimati likazikizira pamene pacha mtembenuza atunthaka. Kwambiri oti mene aboma amba zoti commercialize ndi zabwino kwambiri. Yes. Kungoti mwina mwake boma likhozokhala ndi intention yabwino amene amalagwitsa ndi ma technicians ku Capitol Hill kuko. Yeah, for iwo achasakulima peza kuti ma tractor abwere mamota agawire ife alime atenga ndiwo ukayika upaki ku nyumba anthu sosalima ndi munthu amene tractor ikupita kwa munthu osalima ukuona amene popo akanakhala kuti mapulogalamu amene boma limakhala nawo our people amene boma lachita trust kuti achite implement akumaita implement mmene boma lanenera tikanakhala tili patali koma lungoti poti anthu pano boma nathana mantha ndinu mmene zimakhalira zonoti boma likhoza kuti tentichita implement ichichi nkukhala ndi policy yabwinobwino chanchani koma implementers pobwera zawo noti iwenso kuchita kulira kuna kuti Fulani inene bwino kwambiri. Tsopano so vuto ndilime munenalo bomalo anthuwo achita zankapwacha boma sona loso lungwanga naso kuti so na problem ndoti don't know noti zimakhala bwanji koma ma programs amene boma limayika even kuti mukaone pa national plan mukuona kuti bwezi tili kutali koma implementation ikumativuta. Tsopano bomalo ndi limene inuyo mwanena kuti apa ndifuna mukolope ndikamabwera ndipeze mutakolopa mwabwera mwapeza kuti munthu sanakolope akusewera bawo inu kumadutsapo kulowa nyumba mawa kunene koma tudziona kuti mukolope ndikolopa lero bwana tsiku likumawalo kubwera kudzona kuti sanakolopebe inu kulowa ndithu nyumba. It's poti pamaswana ngasi kuli democracy yeah, pali democracy. Some democracy has got its own challenges. One of the challenges democracy makaya imeneyo. Yeah, imakaya imeneyo. Chifukwa can you imagine noti ngati mzina li nthawi yangu azijayo amuze munthu chipanga ichi ndi adzampeze mawa sana pange basi. Yeah, so democracy limavuto kavuto kamene koko ngona kuti pamakhanga khali kuti mwina president mayizo kuti munthu uyuyu sagwizana nani kwa makhabali panchito because it's democracy which is very bad for us because chimene chimafunika chone kuti president akalamula kuti chakuchi chipangike mwakuti okachita aja maina kuti aonjezerepo so ukadaulo wawo fa uya kulankhulayo ndi munthu andale sakudziwa zimene zili kunja kuchi koma pezana kuti mwina president kulankhula chinthu chomveka bwino kwambiri koma ukapanga aja ngokapanga chinthu lower than pamene wende technical iwende amene so ine ndangokuuzani kuti ndikufuna mukhome tebulo lizioneka chonchi inuyo ukatswiriwano ndokhoma tebulo nde inu mukapanga chinthu chochepera zimene ndimaganiza so ndikhala kukhoma ndekha ndati muone ma policies athu angakhala aulimi awawa ndi abwino kwambiri koma chimene chimativuta kwambiri nthawi zonse ndi ma implementers athu
they are not serious with their work. Pamene ma implementers ndi amene tinatumiza ku sukulu nkuwaphunzitsa nkuwapatsa Komanso- ukadaulo kuti azichita zinthu zimenezi. Yeah, so the implementers are the ones which are at fault, not the government. Yes. Government also is on the 40. Iwe kuona implementer sakupanga zinthu iwe basi kukokhala takati kumva zimene zizi a president umadzadandaula pa msonkhano. Yeah, you see? You Ineyo see? nalamula kuti zakuti zichitike anthu sakuchita. Ife No. The president says, ayi ine I want in 6 months to have a mega farm Mwagote. 6 months later. The boys at Capitol Hill have crossed they've crossed their legs. Tsopano. Anyway, I think we can. So that is that is actually these are issues which are serious. We must discuss. No. We must discuss this There's discussion because actually the presentation term is 10 years, isn't it? Yes. Ndeuti policy zitenga 10 years to catch. The president akhoza kulowa mkutukaso vision yake sanazani Isanachitike. isanaonekele. Yeah, so those are the issues that pamafunika ndithu changu pang'ono kwanza tauboma kwa ziti chako changu kuti when a policy comes izikhala yoti azikapo mtima kuti chiti chikwaniritse. Tandiuzani za experience yanu pa ulimi wa mpendadzuwa. Chifukwa ndikuona ngati kuti ndi gawo lina limene ifeyo ngati dziko ndizodabwitsa kuti sitinatulukire yayi. Ndizodabwitsa kwambiri koma tinayenera kukhala kuti by now tafika ka stage kena kake pakhaimene koma ayi ndithu. Ndikhoza alimi anzanga ndalimbikitse. Tiye tidzimani mpendadzuwa. Ete. Yeah, ifa mpendadzuwa uli ndi zofunikira zambiri. Muli zakudya za nkhuku, zakudya za nkhumba, zakudya za ng'ombe, komanso mafuta. Komanso mukhoza tuka zopaka pa bread. Mpendadzuwa omwe uchi. Ndimava kuti mpendadzuwa uja kungokolola kuumitsa kuyanika kuuma nkufinya mafuta ake mukhoza tenga pamene direct wafika nawo kitchen. Lelolo ndikhoza kukuonetsani zikuchitika zimene. Kuti uwu mpendadzuwa uri kufinya apa mafuta apa nkutenga kupita nawo. Uka bottle lero lomwe sufuna so machine wati ayifakitale ayafuna watsuke mafuta nani. And we are failing to do that. Ngati dziko nkumagulaso mafuta ochokera kunja. Nkupati mtengo wa mafuta wakwera. Kuti ungodzipweteka. Tingodzipwefa mpendadzuwa amene mungadzala ine kuzungulira nyumba yanu mukhoza kuphikira chaka chathunthu. Iyayi. Zoona ndithu mpendadzuwa amene mungadzala nyumba yanu mukhoza kuphikira chaka chathunthu. Umafuna fertilizer amene uja? Yeso. Ayi ndithu. Mpendadzuwa ndi tsogolo la dziko linolo. Mama kuti tosazodya za mafuta. Yeah. Komanso ziweto tu mmene yapo ziwetozo zoti anthu ngati kuti ine ndine munthu amadalira timbuzi timene ali nato, ting'ombe timene ali nato, zakudya zake zili kumpendadzuwa komweko. Nkhuku, nkhumba, munthu akhoza kudya ndithu mpendadzuwa. Malo moti mulime 5 acres ya chimanga, mutalima 4 acres ya chimanga, 1 acre ya mpendadzuwa. Mpendadzuwa ndithu kungofinya kwambiri mpeza mafuta utani akutuluka. Ndithu. Munanena zoti mwagalauzitsa mwachititsa mizere ndi mwati mufuna kudzala. Yes. Koma tikucheza kuno ndi mwezi wa May. Yes. Mvula yasiya. Usiku kugwa mvula kunjaku. Ndi mwati muzidzakolola mwezi wanji? Tikolola October or November kuti dzadzabyaleso mu December. Ndi ulimi wanji umenewo? Ulimi umenewu ndi wanthirira. Timapanga kuno kumadzi ndi ambiri. Yeah, timapanga about 2 hectares ya ulimi wanthirira. Ndikuti 2 hectares imene yoyo tikakhautiza tiyendera pakhoza kutuluka matumba 200. Akachepa pakhoza kutuluka matumba 140. Yeah. Ndizotheka ndithu kulima kuntunda mu miyezi imene munenayo mpaka nomadza kulola mu October. Mumpanda muno ngati mumpanda muno. Fasi ngalime kuja kwa mpanda fa kuli mbuzi ngati mumpanda muno yeah. Zimatheka zimene zonso. Timakolola nthawi zonse. Mwafusa anyamataka when I ask my wife that timakolola nthawi zonse. Kwambiriso. Dzana itakolola pomwe papa. Pamene ndikono kandime kake. Yes. Yeah, 30 bags. Kakang'ono yonje. Yeah. Yeah.
ulimi wa nthirira umenewo 30 bags kamalo kakang'ono 30 bags kwana nkhani lundi imeneyo pena umakhala ngati kuti moyo wako wonse wakhala ugona umadzangodzuka nthawi ina kudzidzimuka kuti kuti ineyo izi sindimaziona ifo chani koma zikuchitika right under our noses and anzathu ena amene maso awo anatsekuka akulowa mmene mwayamba kuchita zinthu ena afetiyeni tibakangana zina iwe wo anzathu menemo akupita tose tifuna kama MP ndika apante parliament yokhaya kubanje kaya ashado ina koma ndinoendana ngati iweyo for you to make it in life ndofuna kuti basi ujoine ndale basi ndithu koma ndizabwino kwambiri kuti pakhale na ndandale ena khale ndi komabe ena azilo ena fitenti kukhala moyo wadu pa nyumba ngati pano tere bwino basi kumakhala pano malima oti kachoka pano tere basi ndingakuza kamufuna mwendetsepo taendetsa mkoni aya koma ine koma mpitebe kumene kucha basi pali ubwino wake oti anthu akhale mondale yes ndizabwino kwambiri makamaka amene zakhale masuku ano mona kuti kwalowa anyamata ophunzira kwambiri kumene kujako kundale kujako komabe nafe tinene kuti mwina tigawane zinthuzi ngakhale kuti ndinaphunzira isangokhala ntchito imodzi yokhayokhayo vuto masiku ano achakhaza akatayankhula bwino pa zodiac koma inuyo koma mupite ku parliament basi akuchingala akatayendetsa bwino sukulu koma inuyo koma mukalowe kumene kuti achena akatayimba bwino gitala ya nyimbo kuye inuyo kodi ndati basi aliyese ijeni muyeso oyesera success ya munthu komatu pamene wafuna kumakhala tupafuna kuti anthu azikhala ochenjera chifukwa gulero akalowa mbwalo satolera yekha katundu amatolera ndachotani amene amveka apanga katundu uchena amatolera ndiwo pezati akumveka koma pamene utengepo munthu ukaunati autolera that's what happens. That's what happens. You benefit less than the people amena kupatsa udindo amene uja kwambiri ndiye pamafuna kumukhaso kuchenjera pena pakunoti sona anthu awawo ndiuzone kuti ine aona kuvina kwake kwabwinoko ndi aunilimbikitsa kuvinako you know what people how bad people are. Yes. Wakhali umamenya bwino nkhonyeti pamabwera wina amati ndikhale promota wako koma zipakera mulingi zimakatera pandani zipa iweyo koma promoter ngati wawina nkhonyo ichi amene amakhala ndi ndalama yambiri nda promoter iwe ndoti ubwerako diso lili mbambamba chonchi 2 weeks usuzumira diso lako lomwe machita onera mkati mwa uje ndiuzeni kwa anyamata amenya nkhonya kwambiri ku America ko yes simona ma promoters ndamene ali ma billionaires yes pamene anyamata omenya nkhonya nawa so ngongole mpaka ndimafa kuti aya ndimodzi kupititsa parliament kuti ma promoters aja amakhala their benefit koma iwe amene ukalowawe amakhala akupachika ndima amenewo ndisankhe nyimbo number 4 program ya lero ya Cruise 5 together ndi Dr. Edgar Kuchingale amene ndi dokotala ndi mwini wake wa skuli ya St. Peters kumponera komanso ndi mulimi akulima 100 hectares paokha akasonkhetsa zigawo zonse 130 hectares si ulimi wamasewera iyayi komanso ndi mbusa wa Bible Believers. Dr. Edgar Kuchingale manena kuti katebulo akamwali mudakhoma ndinu. Yes. Kukhoma kwake kuti inuyo mumalongosola kuti akupanga njonja kapena mudagwira nokha chizulo nkumapanga kameneka. Definitely chimene timapanga ndi zinthu izizi masuwa ano kuli masuwa kuli machine ndi nzanga mati zinake McDonald Shapola ali ndi machine odulira matabo amagulitsa matabo ngati awawa then wapita kumene uja ndi ma size ndi amabwetsa machine muja ngudulira ngundipatsa madawa pa odula ngundipatsa songa khale iyo ikambali ndende yabwera kunoko ndanyamata ali panja pompa anyamata amene wawa ndamene mapanga miyendoyi koma malinga ndi thabwa licha muri mudapanga nokha kaka ilo lili Apollo kunyumbako ndende ambiri pamene pali machine ipo
osamene napanga ndekha abana kuti kose kumatabwa lose mukaona kumeneko napanga ndekha munaphunzira kapena mudango ata McDonald yona madakuwuzani kuti mwayi wathu wakumana ndi angwazi unali umenewo oho Dr. Kamuzu Banda kuti mudakumana nawo angwazi ife tanatiphunzitsa sukulu angwazi oti popanda angwazi simukadati sidakhala pano ayi iyayi aya zabodza ife ochokera kuno kumponera te tidakapita bwanji kunja anakhali panalibe mtsogoleri oti achita zinthu mwachilungamo ifa ndimene muneneramo mwayi oti mukapezeka kuti muli kunja sikuti unalitu wapafupi yayi tizizoona oho kunali utsogoleri wonena kuti unachitira ubwino wa Malawi izi zinakazipeza ku skulu yapa Bwaira ichayo Bwaira imayinyoza icha panali technical school pamene paja mkati mwa skulu timaphunzira izizi tere pa Bwaira zonse mukuziona pandaphunzira pa Bwaira ndithu mashini alipo panopa ti akungokhala koma inalipo nthawi imene amagwira ntchito kuno bwino ndithu anthu kumaphunzira nkumabweretsanso ma materials oti tizikoza zitsulozi kumaotcherera kutani metal work azanga ambiri amene nachoka pa Bwaira pano paina amakoza zigayo pali wina akali ndi kampani yopanga ma diesel injectors mtown muja kuchokera pa Bwaira osatopita ku technical school ayi ku secondary pa secondary school kumachoka munthu uli ma skills ngati amene wawa kunali woodwork nthawi imene ija ndiyeni mapanga ineyo imene ili apa woodwork metal work home economics anaphunzira kubeka technical drawing soka kumaluka maujeni zidroiro kwambiri osakaso pang'ono kadunda machokeraso kuboma asati ana magula okhayi achunga machokera kuboma ndi zimene zimene ndaphunzira nthawi imeneyoyo so chimene talakwitsa kwambiri pakati pachona kuti mwina tinayiyotsa skulu pa level imene alili kuyitsitsa pasi nde chiyitsitsireni skulu level yapasiyo sipanapezeke kuyikweza kwenikweni kuti skulu ikwere ifike pamene tinali nthawi imeneyi tinayitsitsa skulu inayitsika kwambiri fa kuti lelolo amatheka mwana kubwera pa secondary school nkutuka pa secondary school asanadziwe kuti adzachipanga chani mmoyo mwake mwana akhoza kufika pa skulu tere kumpana kumaliza skulu asanadziwe kuti adzapanga chani mmoyo mwake nthawi imene ija amapanga zoti olo munthu kuti watulukira pa standard 8 paja timahande skills tinatake unali nato ndipo kunali ma training base ma training base achabwino tinawo chauti nda MIP8 koma kumene anthu amakaphunzira kozo zambiri kunali ma training schemes pamusi pakwathu apatali tinandi kafulu training scheme kumene anyamata amachoka pa school standard 8 kupita kukafulu kukaphunzira malimidwe abwino nkusanduka alimi ndi ma conversation oti ngati dziko tikuyenera kuti tisamawathawe vuto lake chimene chimachitika Dr. Kuchingale ndira kuti ma conversation ena amakhala otelera kulowapo ifo anthu amaona ngati walowa ndale ukamala nkhula modzudzula kapena mowunikira umakhala ngati kuti ukudana ndi boma ilo kapena ukuyamikira boma ilo pamene zimene tukamba apazi si ndale nanga munthu kulima chimanga kuphunzitsidwa kalimidwe ka chimanga ndi ndale zimenezo ndi ma skills onena kuti munthu akuyenera akamachoka ku skulu timukonzekeretse kuti ngati sangakafika pamene munafika inu pakumakapanga ma degree masukulu apamwamba m'mayiko ena ngati zingakanika kumene koko koma pamene akakhalepo azioneka kuti awatu ku skulu adapitako awo nzere amadziwa kukunga nzere wachimanga umene okhala chonchi ndikamalima uyang'ane uku usakhale motere nkhuku matenda awa ndipange chonchi those are basic skills that people must have and discussing these issues sindale yayi koma tsono the thing ndiona kuti tibweraso vuto lomwe licha policy ndi yabwinobwino yes tili ndi policy yabwino kwambiri ya mene tingatukulire ulimi now chimene chavuta kwambiri chone kuti mapolisi athu aja akumakhanga kuti sitikumatengera serious chifukwa ma technical school anatsekulidwa m'Malawi muno dziko lonse lathunthu anatsekulidwa kuti kumatuka anyamata ma bricklayers ambirimbiri just ulendo wake tomwe uwu panatsekulidwa ma technical school ambirimbiri koma kuti mukaone pano pambaza kuti mwina ma intake atani achepa zifukwa zake zosakwanira chifana kuti
I don't know kuti policy yathu ndi mtundu wanji. For policy imene kuti idzilankhulana ndi chimene mukuchita implementation. Yeah. Lamulo lanena ichi pa ground pakuchitika chani. Yeah. So no, what is happening? I don't know. Not technically, politically there can be a will to do this, but technically, not basi, we don't implement it properly. For example, I will tell you one of the failed policies. Okay, which is a failed policy. University. This is a university. Let's take the Chancellor College. Let's take like a Bunda. Let's take like let's say any other university. You see now, yeah, you see now the university ja, you know the sitenga anambi yaka chinocho chifukwa tibe accommodation. Yeah. Now, if I mean napita kuma university akunje. Timadabwa. Hii ndi university. Now is the university ja ili concerned kwambiri ndi accommodation. Accommodation. Ntchito yanu siyopereka accommodation kwana. You're not a hotel. You're not a lodge. I've gone to 3 good universities around the world. I've gone to napitapo kachita credit my university kunja. Sinditayang'ana zauti anagona kuti. Inu ntchito yanu ndi ya academic. Full stop. Phunzitsani mwana, musuleni mwana. Ngati mufuna kumanga nyumba mangani ujeni lecture theatre. Maklasi anazilowa. Yeah. Osati anatu sakuwagoneka. Ndemo utandaso business anthu a business ife kuti tizimanga ma hostel kaya. Aleke ne a business apange zimenezo. Yeah. Apereke malo ogona. Inu yankhani ndi yakuti kodi maklasi ndi okwanira. Basi. Aphunzitsi ndi okwanira. Yeah. Maphunziro athu tikuyendetsa bwanji. Yeah. Sira basi kuyenda bwanji. Yeah. Kodi yankhulana ndi zimene anthu akufuna pa ground. Yeah. Koma kodi mwanayo akadya chani akachoka pano. Ndiye policy ine imene failed policy. Okay. Mwana aliyense amene osankhidwa pele ku university boma limulipirire. Well, ndi zabwino. Koma imene ndi failed policy. Because boma limapanga business yanji kuti chipatala ulere, university ulere, primary ulere. So pamene popo that's a failed policy. It's a sticky issue. Chifukwa anthu ena amanena kuti mwana ndi responsibility ya kholo. Kaya ndi amene akumulera, kaya ndi amene anabereka ndi responsibility. Koma iweyo umaona kuti mwana wangayo mchirombo uyu adzapita ku university. You need to start saving and investing now. Chifukwa kuti mwanayo adzafuna kupita ku university. But now you expect kuti wina wake akakuphunzitsire mwana. Yeah, ndi muthazi oseka khaona kuti mwana uja musankha kupita ku university. Ndi amene alipire ndi aboma. Yeah, when you pamene that's a failed that's a failed policy. Sititukuka naye imeneyo. Kuli nkhani tu kuno. Kuli nkhani kuno ku St Peters kumponera. Awa timalize kucheza nawo chifukwa nkhani izi. Kena kopeza kuchoka pano kuti boma likudikirira majama kuti achakhala makamba chani pa program. Anthu ena akhoza kumaopa kuchita zimene munachitazi chifukwa choti it looks exhausting. It sounds too demanding. Alipo anthu ena oti mwina ali stuck pa ntchito. Mwina akhala kupanga retire kapena mwina they still have many years. Amakhala kuganiza kuti manditangotsekula ka welding shop kena kake ndizipanga masofa okongola. Koma amati akaganiza kuti koma nthawi ndizipeza kuti amakhala akubwerera mbuyo. Ayi ndikufuna ndatsekula famu sichitokhala ikulu koma ndikufuna kuti ndizichita zamphamvu malo ochepa. Koma amati akaganiza koma ineyo kuchito imapita mmawa ndimata. So now chimene chikundipasa chidwi ndi chakuti inuyo kumanga skulu ino sikuti munadikira kuti mumalize zonse nkumaliza kena nkukamba manga skulu. Ayi. Munayamba zinthu ichi nkumakula kena nkutola I think ndisiye uku pang'ono ndizipita uku. Koma kusosa kuti munasira tumene munenerapo kuno kuti kamwendo kena akadakali kuku. Ndi zinthu zoti amalawo ochulukirapo akhoza kuziopa kulowamo. Inuyo mungalangize bwanji, how have you experienced this? Mwazipanga manage bwanji? Nizovuta. Chifukwa kuti anthu achinyamata ambiri amakonda kwambiri consumerism kudya.
ine mmene mundionera mutere salary yanga yapa mwezi sinadiepo. Mukutanthauza kuti yani? Ine kuti kulandira salary yonse nkuyitikita yonse for the past 25 years sinachitikepo zimenezi. Bwa? Oti kuntchito tere tikafika kumene magwira ntchito ndazanga kaya ndi ku college of medicine kaya ndi kuti amandenga ndi munthu wachimidzi zedi mpaka napano amandenga ndi munthu wachimidzi zedi. Bwa? Because me I like my bank account to be better than me. Ndee for your mavulira kuunta. Ineyo Rizijya bwino kumene ka. Mutazoneka kuti college of medicine mukafusa nyamata amene alapita college of medicine akuza ndi ndekija wachimidzimidzi kwambiri na kuchingaletere. So that is how we have classified people. Munthu amene akugrowa ndalama kwambiri amene wachitaudi. Ine ndi wachimidzi. Achimidzi. So anthu ambiri amakhala ndi mtima kuti ndizidye ndalama zimenezi. Kunjoya. Ndinjoye. Chilichonse kunjoya but in the end udzafa usauka. Udzafa usauka. Ndeti zitani tiuzeni ifeyo chabwino uchimidzimidzi yotavomera tikhala titavuta ralapa tikhala achimidzimidzi tizitani mu uchimidzimidzi. Okay. Anthu ambiri chimamapanga chone kuti mapanga savings ndalama imene yatsalira. That's not savings. No, that's not savings. Tatambasulani pamenepo. Ukalandira salary yako ndalama yoyamba kuchoka mu account mwako kupita ku account ina ikhale yoti ukusave. Ndalama imeneyo ndeke nako yambe kutani? Kupanga spend. Kupanga spend, yeah. Osakhala tukambira kudya kaye mpana umalize wa ukhuta. Nisunge waka. Aya. Oti kumukusunga kapena kangotsa. Amatina ndithu sadzoveka wana. Sadzotani, sadzotere. Koma anawo ndithu adakabonda masukulu abwino. And you have this to show for all that uje. Kwambiri masukulu abwino uposa so anthu achita unionso. Achita unionso mana osadapita kusunga zimene adapita naye sukulu ana ine. Muchimidzimidzi yanga chicha. Muchimidzimidzi chicha. Ndi chimidzimidzi chicha. Nchimene chidapangisa nayo kuti tifike pamene tilipo. So ndalama zikabwera choyamba chotsamponi yoti ipite yokalowa papena pake mukagule njelwa. Yoyamba njelo ina thumba la simenti mukamaliza ndi mwagule siketi ya wakazi. Ndidieko muthune. Mukagule siketi ya wakazi. Ndalama kosati munthu kabuye ngatiwe nkukagula mo wa 120,000. Oloko under 5 million pa mwezi. Nanga kugawa nthawi. Munthu angayigawe bwanji? Nthawi iti kugawa imakhala bwino kudzuka mofumira, kugona mochedwa. Ndime makhalira nthawi. Oti ikakhala nthawi ngati yolimayi timadzuka mama kwambiri. Munda uli patali about 60 kilometers from here. Ndi ndikadzuka kunoko mmafiri ndikasamba mma4 kuyambapo pomafika mma5 ndi kuti tayambapo ntchito ku farm. Kudzuka mmafiri? Nthawi yambiri ndimadzuka mmafiri. Ndiyo natafere magona kwambiri chifukwa ena mma7 ndimakhala kuti ndekuti tapita makhonde tsopano kamba kudzongola kuti ndi chifukwa economy sikuyenda funa kuti we are sleeping too much. Tukugona kwambiri. Munthu ndithu utakhala kuti ngati mmene muli lino ajakhaza mukhale ndi munda mwina chakwa mpingo kuja 10 hectares. Kuntchito mapita 7:30. Mukafika kuntchito kumunda kuja 5. Mugwira ntchito mpaka na 7 koloko. Basi mubwera kutani. Mukamufika komatu mukamufika office muzooneka ngati muonekera mwayi. Mukaoneka ndithu ngati mmene ndionekera ine. Kungoponya basi kachekete. Ulendo. Basi tu. Ndiye kuti pamene popo pamene pali katriki kovuta kwambiri. Chifukwa keeping up window dressing, keeping up appearances. Pepa. Nchimene chaphwanya mata ambiri. Kufuna kuti aoneke mwina mwake. Munthuwe yonata sunafike pa level imene yoyo. Chifukwa uchenitu zimene zimakhalira zinthu izizi. Ndaphunzira kwa anyamata pompano pamponera amene adalemerapo.
ngati ulendo achibwana amene alemerapo pampo achina chimbereko chibwana amene ajawo ona kuti Khondowe anthu apomwe papa inde ayina Kasawa ndi wakonkuno inde Kasawa chanali waye tikumbe chanali wakonkuno ndino chinthu chimodzi chimene ndadzavapo chimene andanenapo cha zero achibwana adamuuza anzawo ali pa line yogula nyama anawuza kuti uje pa line ya nyama pamene mwayimapo iniyo simudafike chokamponi yes iniyo chokamponi pa line ya nyama iniyo simudafike kodi muzidya nyama mawachipongwe kwambiri ayi ndipo mwaona mtima kwambiri achakhaza chokani pamenepo palaini mutani pamenepo ndati kuleko kakilo inu yesu munafika kodi adalemba kuti odya nyama ndi awa pamene pali vuto pamene popo pamene pali vuto ndadauza kuti inuyo palaini yodya nyama simnafike amatanthauza kuti chani ndalama yanu siyoti muzidyera nyama pa tsiku inu mukaloona ngati chipongwe akuleni chisoso ayi koma sono akuleni terera mutakhala kuti mentality ngati imeneyo yomadza kuti ine level yangayi apa pasindatani sinafike apa pasinafike mukhoza kuonana kuti zikhoza makuchitikani zinthu zotani zabwino amene popo olekeni nizimwatiyupa ndithu ndiye mapeza kuti munthu chinthu chimogwisa ntchito ni level yako sizidafike pamene popo pamene mwakhala kuti wadzipoletsa m'mavuto living beyond your means koma ndiyetu m'Malawi muno South Africa is even worse m'Malawi muno chikakolowa saka chikhadwe kamene koko living beyond your means zinthu zosunga zikwanitse koma uli busy kakakaka kodi lokuthamangako munthu iwe ngati umathamanga liwiro ili ndi ufuna uzithamanga liwiro loti iwe sunapange ko train sunathamanga ko liwiro ngati limenelo anthu ngati amenewo ngakhala kuti mwina make is not my direct father but you can see kuti you are learning something from kuti munthu uyuyu ndi wanzeru munthu uyu ndi wanzeru so anthu amagaza kuti aya adalimira chifukwa cha nyanga nzeru imene ndampatsa nzeru kuna kuti adziona kuti munthu ukafika kakhala pa level iyi sungachite ichi ukakhala pa level iyi sungapange izi nzeru imeneyo ndimene apangisa kuti anyamata amene waja akhale uchita bwino ndaphunzira kuti mmene muneneramu kuti nthawi imwina sitimayigwiritsa ntchito mokwanira because ndi chisazo imene munapereka chicha zimene munthu ungachite between 4 or 5 am ndi 7 am these 2 hours ndi zambiri kwambiri munthawi yomweyo achakhaza nala kugona ndiponso kuti munthu hours imene wewe kuti mwina moyo wawo upindula kwambiri fora anagona an extra 2 hours ayi pamene wewe ndiye kuti wakayendera izo wakalimitsapo wakadzala watani 7 nonse mukakumana ku office koma iweyo wakankha kale ukuku nzako tsiku lake layambira apa kumapita uku oti ndimakafika mu office leko ndimakafika mu office mulilongo yamba kugwira ntchito ndiyokera kwa Sunday mutatipula kale kumeneko ndiponso kumayiko ili mkati ndithu ubusa wanu ukuchokera pati ukuchokera patali ubusa umenewu ndi wapatali chifukwa soti zinangochitika ndikalekale ndi ku primary school standard 8 pamene ambofunafuna kuti koma mulungu amene ndikampeze kuti pamene nakumana ndi evangelist amene anandibatiza ndiye kuchoka nthawi imeneyoyo ndiyeso penaso pochokeraso chimidzimidzi chiche chimachokeraso pati pomwe paso nangasi kuyenda m'magulumu kukanika tikupita apa tukamwamowa tukacheza kuti oti ndikachoka panopa ndikuti ndipita kutchalichi libweraso pa ntchito pano ndi anthu angoti awawa I think basi ndiye pamene zimakhalira ndiye ubusa unambira pamene pajapo namba zino 1985 kalekale which is 40 years ago ndiye ndi nthawi basi kupeza kuti ntchito kuchulukirabe machachi akukulira malo oti anthu azilindapo akulira
ya pamene so ndakhale kuti ndikamalo pomwepo pa Nankhaka mwangoduka pakanengo kungoloka pa Nankhaka chapa amati pa clearance pamene tikuchita ubusa. Moti ndinu titu mbusa oti mmayima pa gome nkudyetsa mawu ndithu ntchito imene magwirika ndithu. Mumakwanitsa kupeza nthawi yochita zimenezozo pakati pa mabize omatolera magalimoto ngatitu kumalima uko kukathandiza amayi kuchira audi kuti ndipite ku church mwina ndimapita mwina 2 or 3 hours alisasanafike ndikakhala ku church uja basi kumadikirira anthu kuti abwe anthu afike amabwera nimafika kale pamenepo. Ndafika kale. Ata Bible believers anthu ndino ali uma kwambiri mudafako zimenezo. Sili uma kwenikweni iwo chimene amafuna chena kuti tidzipanga zinthu ngati mwina mmene wina aliyense amapangira pamene siziyene okhala choncho ayi. Munthu wina kuti uzipanga zinthu mmene Bible lanenera osati mwina mmene zikuyendera ayi fa mudziwa kuti culture is transitory. Culture imasintha. Pamene mawu a Mulungu sasintha. Mukuona mmene popo ndiye kuti timutengere culture ndikuyika mawu a Mulungu ndeti mawu a Mulungu asintha kwambiri fa Mulungu akalankhula sasintha. Mulungu akalankhula kuti ubatizo ndi madzi ambiri ndiye khatu amene mukambatizayo ni president mwene amene kuti apite kuti kumadzi pamene mwene kuti koma president apite kumadzi achoke ku state house basi aende kufika pa mtsinje mwanji iwowa pa iwowa tingonya mwana mkabeseni pamene mkhangati uneso mwamba utani tsopano mwayipinda ndiye kufuna kuti ngati tuti ubatizo ndi kumadzi ali saina utakaloyo chani apite kumene ndiye inu makakamira chimenecho tikana kuti mkazi asavale chovala cha mwamuna nthawi yomweyo muyimepo pamene popo nkhani yake ndi imeneyo ndabusa atu awa ine sidufuna litiro wenkhani imene chifukwa kuti yambo kutemberuza malemba pano inde kuti panga program 5 tandikira mapeto kwa kucheza kwathu mombe ndinafuna kuti ndikupatseni mwayi woti mwina mukhoza khala ndi uthenga umene mukhoza kuwauza amalawi because zimene mwandilongosolera pazi zikuoneka kuti muli ndi experience yayikulu kwambiri pa kukhala moyo wa Malawi muno mwayenda mayiko osiyanasiyana inde kwina kugwira ntchito koma kwina ukachitako maphunziro and I think pena pake umakhala kuti ukakhala umene kujako umakhala ngati watseguka mmutu kuti I think kwathu kuja zinthu zikutivuta apa and mwina pena mumathinidwa ndi chisoni mu mtima kuti ine dziko langa mwina mpakana ndidzaferamo dziko ngati akali losauka koma adakachita ziyani akazaona ku Kenya adakachita ziyani aziona ku South Africa tidakachita izi mwina zikadasintha mungakhale ndi uthenga otani. Uthenga wake ndiye uli bwino kwambiri chifukwa kuti panopa amalawi ambiri adzuka tinalakwitsa kwambiri kusiya ulimi mu subsistence farming. Panopa nthawi ina kuti akuluakulu amene muli maofesi tukanimoni tiye ndikumane pa ground ground yako sakhala ya politics ground yemwe dotili titembenuze mwa profitability. Munda umene ine ndingalime nkututsapo matumba 1000 munda omwe umuti mupatse mlimi olima ndi khasu akhoza kututsa matumba 100 ndizoona zimene zikuchitika panopo chifukwa kuti kulima kumene tinako ndikuona ndikodula kukufunika capital ndiyeno production ndimene tayiphweketsa kwambiri. Sole kuti ndanena kwambiri za Dr. Banda koma ndingopitizabe how was Dr. Banda able to kuti azilima ku Ngodi, Khasu, Mudi, Kasonjola, Press Estate, Lisandra 1, Lisandra 2 munthu mmodzi amatheka bwanji kulima chomwecho. Ndiyeno kuchoka pamene pajapo panopo minda tayipinyulitsa ku mayiko akunja. Tsopano ngati anthu akuchoka kunja ndi makampani kumadzalima ku Malawi kuno ife nkumakanika kulima ndiye kuti tinene kuti tiachite blame anthu akunjawo vuto ndifeyo muona amene popo ndeti vuto ndifeyo ndiyeno paliso gulu lino limati ayi ku Malawi kuno sikwabwino tipiteni kunja ndiye kupeza kuti amwenye achoka kwawo abwera kuno Malawi kudzapanga ndalama. Machina achoka kwawo abwera kuno Malawi kudzapanga ndalama komwe kuja mwina kuti kuti chani kulibe ndalama kuja
Ndendama zimapanga ma Chinas namwe zochokera kuti. Kani limenero. Tikumaliza ndi funso limenero ndo ene mudzigugude pachifuwa nkupeza mayankho ake panoka. But we have to wind up our chat with Dr. Edgar Kuchingale kuno ku St. Peter's. I've got a set of questions which I'd like to ask you. Yes. To which you can only answer yes or no. Okay. But first I want you to tell me your full name. What is your full name? Edgar Kuchingale. Do you have any tattoos? No. Do you have any piercings? No. Do you have children? Yes. Have you ever shot a gun? Very much. Have you cried over someone? My sisters. Yes. Have you fallen in love before? Yes. Have you killed a chicken before? Yes. Have you killed a goat before? Yes. Have you gotten into a fight before? A lot. Have you gotten any surgeries? Yes. Have you ever been hospitalized? Yes. Have you donated blood? No. Do you know your blood group? Yes. Have you ever smoked weed? Yes. Do you smoke weed? No. Have you ever drunk alcohol? Yes. Do you drink alcohol? No. Have you broken someone's heart? Yes. Have you had a crush on someone? Yes. Munaseka bajamba baja. No. For young people, Yes. fiddling with these things is all right. But the being foolish is Mumu. yeah. No. So you can explore. Yeah, Kama when zitera we kwa- were young, we explored zintu zimene zijazo. Yeah. Mwa chisomo cha Ambuye. Tinazituluka. Mulugama. Yeah. Ujentina kama kani andale, musanasange nyimbo anoyotsiriza. Ndimanena kuti anthu ena amaona kuti munthu ukafika papa amaona kuti now you are ripe. Tikolole, we should harvest you mulowe mundale. Maena kwa kuti mande ma pressure ambiri kuti mulowe ndale. Yes, zozo ndizoona ndithu chifukwa kuti nangasi anthu akaona kuti you are able to do zinthu zimene zazo zimatheka kuti akhoza kuuza. Yeah. Inu mazilandira bwa. Mpopa chanakuza kuti panopa padakhala pa anyamata kuti adalemerapo eti. Anthu amene wo ndi amene amatiphunzitsa zinthu ngati zimene zizi. Yes. Sindoti ndabambo anga amene andiphunzitsa izizi. Yes. Koma ndiphunzitsa kwa anthu amene awo chawo. Anthu amene achawo adandiuza kuti ngati uli zochita zina osalowa ndale. Ndeni mudagwira mawu amenewo. Yeah. Moti simukulowa ndale ayi. Nthawi inkatenga kuti. Ngati makhatu azo madikira anthu kuchalichi ndi kuti kakampeni kakasonkhano katheka pamenewo. Vuto la Pano sisi mungapange kampeni inu ndiwo wina ashadu. inde zoona ndithu Inuyo ndiwo wina. oloko tangotsokomola panopa. Yeah, inuyo mungoti uza basi. oloko tangotsokomola. Tangolegezani. Anyamata akhoza kuthamanga. Tangolegezani. Kupanga zinthu. Komano pali vuto limodzi. Nthawi. Yeah, nthawi ndimene pali bebo. Okay. Nthawi ikhoza kuvuta komanso komatu wandale alibe privacy. Moyo wako wonse oti apapa ena kuti adziwe kuti ndilipo ine Kuchingale adziwa chifukwa cha inuyo. Koma mumangoyenda panje ndi palevo ya. tere. Koma wandale komanso iniyo kuti mukhale ndi ndale ndi kuti zonse zidzaziunika kuti zidabwera bwanji zimenezi. Nanga magale morali panjawa adabwera bwanji amenewo. Nangasi mmene zimakhalira za ndale zijazo zona kuti it's a delegated responsibility. Yes. Ndiye akawuita delegate anthu aja Amabwera dzafusa. amafuna zakufuse. Kuti odi mphamvu ndinakupatsa ija. Chikumbachi chachokera kuti izachokera kuti so it's a delegated responsibility. Yeah, so ndiye anake ali responsibility amene chalawo amabwera udzafusa kuti nanga apa nanga ndiye chimene andala madana cho kwambiri amaona ngati anthu akwafusa mafunso ovuta. Koma si mafunso ovuta. It is the people who gave you the power. They delegated. Ndi abwera udzafusa. Mabwana ndiwo. Inde kaya. Ukakhala kuti akusankha kuti uyu ndiwe MP. Sinde kuti bwana ndiwewe. Mabwana ndi amene akusankhaja. Ndakabwera usamanyanyuke yayi. For example, inu abwana anatabwera papa kufusana une kuti Utani pamene mune kuti mwe khamantu ndwanje. Mulifusa bwanji ne? Mabwana ndi mwini wake ali nchala chokukulozera uje ndi bwana amene uchayo.
ndi akabwera pa nyumba paka afuna mwati mpatse tea kaya afuna chani mpatse ifuna kuti ndiye mwini wake chani chala. Nyimbo yomaliza program ya Cruise 5 ikhala nyimbo yanji tacheza tamva nyimbo zambiri. Last song ikaya moja Izulu Kaya Lami. Yes, Izulu Kaya Lami. Izulu Kaya Lami kuti kumwamba ndiye kwathu kwa ife. Kumaliza kuyeza ndi Dr. Edgar Kuchingale kuchokera kuno kumponera ku St. Peters.